Ուրախ ենք, եղբայրներ եւ քոյրեր, որ դարձեալ հաւաքուեր ենք Յիսուսի տուն եկեղեցին, Գոշ գիւղը, Աշտարակի Գոշ, որ Փրկիչը պաշտենք։ Սկսենք մեր պաշտամունքը աղօթքով։ Փառք կու տանք քեզի, Տէր Յիսուս, որ դուն հոս ներկայ ես։ Կը խնդրենք, որ հիմա դուն մեզի սորվեցնես, կերակրես հոգեւոր սնունդ, ինչ որ պատրաստեր ես մեզի այսօր, եւ ուր որ քու խօսքդ պիտի քարոզուի, աշխարհքին չորս կողմը պտղաբեր թող ըլլայ, մասնաւորապէս կ'աղօթենք Սուրիայի եւ Թուրքիայի մէջի զոհուած մարտիկներուն ընտանիքներուն համար։ Լսեցինք, որ արդէն 25,000-էն աւելի մարդ մահացեր է, կրնայ ըլլալ 100,000 կայ դեռ, այդ 6000 շէնքերուն մէջ որ փլուեր են, կրնայ ըլլալ 100,000-էն աւելի մեռելներ կայ։ Կը խնդրենք, որ դուն ողորմեաս իրենց ընտանիքները, իրենց օգնես։ Շնորհակալ ենք մեր վարչապետին Նիկոլ Փաշինեանին համար, որ օգնութիւն ղրկեր է Սուրիա եւ Թուրքիա, որ ցոյց տայ, որ Հայաստանը օգնական է։ Շնորհակալ ենք, որ սահմանը բացուեր է առաջին անգամ 35 տարուայ ընթացքին, որ Հայաստանէն օգնականները մէկ կտոր Թուրքիա մտնեն։ Իրենց հետ եղիր, իրենց քաջալերէ, իրենց ուժ տուր, որ կրնան իրենց պարտականութիւնը կատարել եւ գտնել ողջ մարդիկ, եթէ հնարաւոր է, իրենց օգնէ, որ կրնան անտեղի ժողովուրդին պէտքերը հոգալ, մանաւանդ որ Սուրիան խնդրեր է Հայաստանէն ուտելիք, ղրկենք իրենց ինչ որ կրնանք, որպէսզի ժողովուրդը սոված չի մնայ։ Կը խնդրենք, որ մեր զինուորներուն հետ ալ ըլլաս, մեր սահմանները դուն պահէ, Յիսուս, չարէն, փորձանքէն, Ազրպէյճան թշնամիէն, եւ չենք մոռնար, կը յիշենք 120,000 հայերը, որ Արցախի մէջ պահուած են եւ ճանապարհը փակ է, Լաչինին ճամբան մինչեւ հիմա Ազրպէյճանը փակած է, իրենց հետ եղիր, իրենց օգնէ, ռուս զինուորներուն ուժ տուր, որ կրնան աւելի ուտելիք բերել եւ ժողովուրդին պէտքերը հոգալ։ Աս բոլորը կը խնդրենք Յիսուս Քրիստոսի անունով, դուն շնորհէ մեզի։ Ամէն, ամէն։ Եւ սկսենք մեր պաշտամունքը, եղբայրներ, Հայր մերը միասին երգելով։ Հայր մեր, որ երկիրս ես, սուրբ եղիցի անուն քո, եղեցէ արքայութիւն քո, եղիցի կամք քո, որպէս երկիրս եւ երկրիս։ Զհաց մեր անապաս օր տուր մեզ այսօր, թող մերս պատռիս մենք, որպէս եւ մենք թողու մերոց պարտապանաց, եւ մի տանիր զմեզ ի փորձութիւն, այլ փրկեալ ի չարէն։ Զի քո է արքայութիւն եւ զօրութիւն եւ փառք յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն, ամէն։ Եւ այսօրուայ պատգամը հաւատքի մասին է, որ պէտք է մեր հաւատքը զօրանայ, մանաւանդ այս չար օրին մէջ որ կ'ապրինք, եւ պատգամը սկսելէն առաջ պիտի խնդրէի Մարիամ քոյրը, որ գայ եւ մեր համար երգ մը երգէ։ Փառք Յիսուսին, սուրբ անուան։ Հրամեցէք, Մարիամ։ Ամէն տեղ կ'երթամ ես Տէր Յիսուսի հետ, ամէն տեղ կ'ապահովէ զիս նա վեհ։ Առանց իրեն ոչ մէկ տեղ կ'ըլլամ ուրախ, ամէն տեղ ամէն տեղ կ'երթանք մեր Փրկիչին հետ, առանց վախի։ Յիսուս Քրիստոս մեզի ուժ կու տայ, զօրութիւն կու տայ, որ մենք չի վախնանք ոչ մէկ բանէ։ Կրնանք ամէն տեղ երթալ մեր Փրկիչին հետ ապահով։ Կրնա՞ս վկայել, որ դուն կ'երթաս ամէն տեղ Յիսուսին հետ, ուր որ երթաս ապահով ես, ապահով կը զգաս, գիտես որ Փրկիչը քու հետդ է։ Կրնաս ունենալ այդ համոզմունքը, որ Յիսուս քու հետդ է, եթէ ապաշխարես եւ հաւատքդ մեծնայ։ Եթէ մեծ չէ հաւատքդ, խնդրէ, աղօթէ, ըսէ. «Տէր Յիսուս, իմ հաւատքս զօրացուր»։ Եւ Յիսուս ըսաւ. «Խնդրեցէք եւ պիտի տրուի ձեզի, ձեր հաւատքը պիտի մեծնայ», քանի որ Յիսուս հաւատարիմ է եւ քեզի կը սիրէ։ Ուրեմն, եղբայրներ, պիտի հիմա այսօր նայինք Աստուածաշունչը ինչ գրուած է հաւատքին մասին։ Յիսուս ինչ սորվեցուց իր աշակերտներուն եւ մեզի ինչ կը սորվեցնէ այսօր հաւատքի մասին։ Քանի որ հաւատքը շատ կարեւոր է։ Եթէ հաւատք չունիս, երկինք չես կրնար մտնել։ Միայն ով որ կը հաւատայ, որ Յիսուս իր Փրկիչն է, Յիսուս Աստուած է, անոնք երկինք կրնան տեսնել։ Ով որ հաւատք ունի։ Ուրեմն շատ կարեւոր նիւթ է, որ մենք նայինք Սուրբ Գիրքին մէջ Յիսուս ինչ կ'ըսէ հաւատքի մասին։ Քու հաւատքդ լեցո՞ւն է, լիքը շատ հաւատք ունի՞ս, կամ պարապ է, դատարկ է քու հաւատքդ սիրտիդ մէջ հիմա որ կայ։ Ատ է հարցումը։ Դուն գիտես ատոր պատասխանը, եթէ շատ պճուր քիչ հաւատք ունիս, գրեթէ պարպուեր է հաւատքդ, չկայ հաւատք вообще, ընդհանրապէս, պէտք է աղօթենք եւ խնդրենք։ Յիսուս, երբ որ տեսաւ իր աշակերտներուն, զարմացաւ եւ ըսաւ իրենց, որ «Եկէք ինծի հետեւեցէք»։ Պետրոսը ձուկ կը որսար, Յիսուս իրեն հրաւիրեց, ձգեց իր ձուկը, ուռկանը, ամէն ինչը, նաւը, եկաւ Յիսուսին ետեւէն։ Ինչո՞ւ, քանի որ հաւատաց, որ Յիսուս Քրիստոս Աստուած է, Յիսուս Փրկիչն է, հաւատք ունէր։ Եւ նայինք, մեր ուշադրութիւնը դարձնենք Մատթէոս 8-րդ գլուխը, որ ինչ գրուած է, 10-րդ համարէն պիտի սկսինք, գրուած է. «Երբ որ Յիսուս լսեց ասիկա, զարմացաւ»։ Յիսուս զարմացաւ, գրուած է 10-րդ համարի մէջ, եւ ըսաւ իրեն հետեւողներուն. «Ձեզի ճշմարիտ, ճշմարիտ կ'ըսեմ, ես չեմ տեսած ամբողջ Իսրայէլի մէջ որեւէ մէկը, որ ասքան մեծ հաւատք ունի։ Եւ կ'ըսեմ ձեզի, շատեր պիտի գան արեւելքէն եւ արեւմուտքէն, եւ իրենք պիտի նստին սեղանը հաց ուտելու, քէյֆի սեղանը Աբրահամին, Իսահակին եւ Յակոբին հետ, երկնքի թագաւորութիւնը։ Բայց», 12-րդ համարը կ'ըսէ, «անոնք որ տկար հաւատք ունին, թագաւորութիւնէն դուրս պիտի նետուին մութին մէջ, ուր որ պիտի ըլլայ լաց եւ տանջանք»։ Ուրեմն միայն ով որ իրական հաւատք ունի, պիտի կրնայ նստիլ, ճաշակել, ուրախանալ Յիսուսին հետ եւ իր հետեւողներուն հետ։ Անոնք որ կեղծաւոր են եւ գան սեղանը նստելու, պիտի վռնտուին, դժոխք պիտի երթան։ Տեսա՞ր, Աստուած կ'ուզէ, որ մենք հաւատք ունենանք, եւ ատոնք որ իրական հաւատք ունին, միայն անոնք կրնան Յիսուսին հետեւողները դառնալ։ Ով որ սուտից հաւատք ունի, շատ մարդիկ կայ, կ'ըսեն. «Ես հաւատացեալ եմ, հաւատք ունիմ», բայց կեղծաւոր են։ Ինչպէս գիտենք, Հայր Յիսուս ըսաւ, շատ պիտի գայ սեղանը նստելու Աբրահամին, Իսահակին, Յակոբին հետ, քէյֆ ընելու, բայց Աստուած գիտէ քու սիրտդ, քու հաւատքդ ճիշդ է կամ ստից է, կեղծաւոր ես կամ իրական ես։ Անցեալ կիրակի սորվեցանք կեղծաւորներուն մասին, որ մենք չենք ուզեր կեղծաւոր փարիսեցի դառնալ, սուտ հաւատք ունենալ, պէտք է մեր հաւատքը ճշմարիտ ըլլայ։ Եւ ասի գիտես ինչու ըսաւ Յիսուս, որուն համար էր, երբ որ Յիսուս մտաւ Կափառնայում եւ հոն հարիւրապետը կար, որ 100 հատ զինուոր ունէր, բանակին առաջնորդը, եւ անի եկաւ Յիսուսին ըսաւ. «Իմ ծառաս հիւանդ է եւ անդամալոյծ է, կը չարչարուի կոր, չի կրնար ոտքի կայնիլ, շատ չարչարանքի, տանջանքի մէջ է»։ Եւ Յիսուս ըսաւ անոր. «Ես կու գամ եւ կը բժշկեմ իրեն»։ Այսինքն, այդ հարիւրապետը, զինուորի բանակին մեծը, եկաւ Յիսուսէն խնդրեց, որ իր ծառային օգնէ, որ Յիսուս հասնի, բժշկէ, գիտէր, որ Յիսուս ով է, կը հաւատար, որ Յիսուս կրնայ բուժել, եկաւ դիմեց բժիշկին։ Այսօր կը տեսնենք շատ մարդիկ կ'երթան հիւանդանոցը բժիշկի, բայց եթէ երթաս Աֆրիկա, այդ երկիրները, Էթիոպիա, Սուտան եւ այլն, հոն մարդիկ դրամ չունին, որ երթան հիւանդանոց բժիշկի։ Ո՞ւր կ'երթան, երբ որ հիւանդ են։ Եկեղեցի։ Եկեղեցի կու գան եւ կը խնդրեն հովիւէն եւ եղբայրներէն, որ աղօթեն իրենց համար, իրենց հարազատներուն համար, որ հիւանդ են, եւ հաւատքով կը բժշկուին, քանի որ դրամ չկայ, որ երթան բժիշկին տան, ռենտգեն ընեն, իրենց այրունը քննութիւն ընեն, չեմ գիտեր ինչ 100 տեսակ գործողութիւններ ընեն, որ բուժեն։ Չէ, հաւատքով կը բժշկուին, քանի որ ուրիշ ճար չկայ, ուրիշ մեթոդ չկայ։ Եւ այդ Յիսուս երբ որ ըսաւ, «Կու գամ կը բժշկեմ», այդ հարիւրապետը ըսաւ, «Պէտք չունիս գալու մինչեւ իմ տունս։ Ինչո՞ւ պիտի հասնիս մինչեւ հոն։ Ես եմ հարիւրապետը, ես եմ աս զինուորներուն առաջնորդը, կը ղրկեմ մէկ հատը զինուորներէս, կը բերեն իրեն հոս։ Եւ ինչ որ ըսեմ, կը կատարուի, եւ կը լսեն, կը հնազանդին։ Եւ իմ զինուորներս ինծի կը լսեն», ըսաւ հարիւրապետը։ Երբ որ Յիսուս լսեց ատիկա, այն ատեն գրուած է 10-րդ համարին մէջ, որ չեմ տեսած մէկը, որ ասքան մեծ հաւատք ունի։ Եւ հաւատաց այդ հարիւրապետը, որ Յիսուս առանց երթալու հոն, իր տունը, կրնայ բժշկուիլ իր ծառան, իր օգնականը, այդ մարդը, որ իրեն համար կ'աշխատէր։ Եւ ատոր համար Յիսուս ըսաւ, «Չեմ տեսած մէկը, որ ասքան հզօր հաւատք ունի ամբողջ Իսրայէլի մէջ»։ Ուրեմն մենք ալ պէտք է ատանկ հաւատք ունենանք, եղբայրներ։ Համոզուա՞ծ ես, որ Յիսուս կրնայ բուժել քեզի կամ քու ընտանիքիդ անդամը, որ հիւանդ է։ Պէտք է համոզուած ըլլաս, դուն քու մէջդ պէտք է հաւատք ունենաս, որ ըլլայ, որ իրականայ։ Ով որ հաւատք չունի, բան մըն ալ չի կրնար ընել, առանց հաւատքի հոգեւոր չես, հաւատացեալ չես։ Եւ այն ատեն մարդիկ, երբ որ կը տեսնենք պատմութիւնը Սուրբ Գիրքին մէջ, որ ժողովուրդը անօթի էր, Եգիպտոսի մէջ Յովսէփը պահեր էր ցորեն, ուտելիք 7 տարուայ, եւ միւս երկիրներուն ժողովուրդները անօթի կը մնային։ Եւ Յովսէփ ինչպէ՞ս եղաւ որ պահեց, քանի որ ինքը երազի մէջ տեսաւ, որ սով պիտի ըլլայ, անձրեւ պիտի չգայ, եւ հաւատաց Աստուծոյ խօսքին եւ պահեց 7 տարուայ ուտելիք։ Հաւատքով ըրաւ այդ քայլը։ Ով գիտէ, ուրիշներ վրան խնդացին, ինչո՞ւ ուտելիքներ կը պահեստներ կը սարքես, հսկայ տեղեր, որ ցորեն լեցնենք, պահենք, ինչո՞ւ, պէտքը չկայ, լեցուն ցորեն կայ, լեցուն առատ է, միսը, կաթը, մեղրը, ամէն բան շատ կայ Եգիպտոս, ինչո՞ւ կ'ընես ասանկ բաներ։ Բայց ինքը անոնց չլսեց։ Յովսէփ հաւատաց Աստուծոյ, որ 7 տարի անձրեւ պիտի չգայ, ամէն մարդ պիտի սովամահ ըլլայ, եւ հաւատքով ստեղծեց ինչ որ պէտք էր։ Եւ մենք ալ պէտք է այդ նոյն հաւատքը ըլլանք, որ հնազանդ ըլլանք։ Հաւատք ըսել չէ միայն հա կը հաւատամ, բայց պէտք է այդ հաւատքդ արդիւնք բերէ, հաւատքդ պէտք է բան մը ընես, որ ցոյց տաս, որ դուն հնազանդ ես։ Ոչ թէ միայն կը հաւատաս եւ բան մը չես ըներ, քայլ չես առներ։ Այսօր կը տեսնենք շատ եկեղեցիներ կայ, որ կ'ըսեն կը հաւատանք, մենք հոգեւոր ենք, հաւատք ունենք, բայց քայլ չկայ, արդիւնք չկայ, պտուղ չկայ։ Ուրեմն պէտք չէ պարապ բաներով զբաղուինք, եղբայրներ, պէտք է ընենք այդ քայլերը առնենք, որ Յիսուս կ'ուզէ, ինչ որ կ'ապացուցէ, ինչ որ կը խնդրէ մեզմէ, եւ այդ քայլերը առնենք, որ մենք ապացուցենք Աստուծոյ, որ մեր հաւատքը իրական է, ճշմարիտ հաւատք է, որ մեր հաւատքը պտուղ բերող հաւատք է։ Պէտք չէ մտածենք ինչ ընենք, որ ժողովուրդ շատ գայ եկեղեցին, որ 1000 հոգի մտնէ մեր եկեղեցին, 1000 հատ անդամ ունենանք։ Անի չէ հաւատքին պտուղը։ Հապա պէտք է նայենք ինչ ընենք, որ մեր ժողովուրդին հաւատքը լեցուն ըլլայ, որ ամէն մէկ անձ ապացուցէ իր կեանքով, որ ինքը հաւատացեալ է, ինքը պտուղ բերէ, ամէն մէկ անդամ, ամէն մէկ մարդ, որ կու գայ պաշտամունքին, հաւատքով լեցուի, իր հաւատքը մեծնայ, զօրանայ, ատ է չափանիշը, քու հաւատքդ, իմ հաւատքս ամէն ամիս աւելի շատանո՞ւմ է, կամ կը պակսի կոր, կամ նոյնը կը մնայ։ դուն պատասխանէ քու համար։ Յիսուս ինքը անձամբ հաւատքով լեցուած էր, եւ իր աշակերտները, որ իր ետեւէն կու գային, միշտ պէտք է իրենք ալ հաւատք ունենային, պէտք է աղօթէին, որ իրենց հաւատքը Յիսուսին հասնի։ Իրենց հաւատքը շատ աւելի ցած էր։ Յիսուսին հաւատքը հոս էր, աշակերտներուն հոս ցած ներքեւն էր, շատ քիչ էր Յիսուսին հետ բաղդատելով։ Եւ քանի անգամ Յիսուս, կը տեսնենք Սուրբ Գիրքին մէջ, իր աշակերտներուն յանդիմանեց։ Յանդիմանեց իրենց, որ հաւատնիդ քիչ է, որ հաւատնիդ պէտք է մեծանայ։ Եւ դարձնենք Աստուածաշունչը Մատթէոս 14-րդ գլուխ, որ տեսնենք Յիսուս ինչ ըսաւ իր աշակերտներուն։ Յիսուս 14-րդ գլուխ 29-րդ համարէն կը սկսինք, 28-րդ համարէն սկսինք, 28-ը։ «Տէր, ըսաւ Պետրոս, թողէ որ ես ալ գամ ջուրին մէջ քու հետ»։ Ջուրին վրայ Յիսուս կը քալէր կոր։ Պետրոս խնդրեց որ, «Տէր Յիսուս, ինծի ձգէ որ ես ալ գամ»։ 29-րդ համարի մէջ գրուած է. «Եկուր», ըսաւ Յիսուս։ Եւ Պետրոս ելաւ նաւէն եւ սկսաւ ջուրին վրայ քայլել։ Եւ դէպի Յիսուսին կը քայլէր կոր, եւ երբ որ Պետրոս տեսաւ որ քամին հզօր է, վախեցաւ եւ սկսաւ ընկղմիլ ջուրին մէջը, եւ ըսաւ. «Տէր, փրկէ ինծի»։ Անմիջապէս, 31-րդ համարի մէջ գրուած է, Յիսուս իր ձեռքը երկարացուց եւ բռնեց Պետրոսին։ «Դուն ինչ քիչ հաւատք ունիս», Յիսուս ըսաւ, «ինչո՞ւ կասկածեցիր, ինչո՞ւ կասկած եկաւ միտքիդ մէջ»։ Եւ երբ որ իրենք մագլցեցան ետ նաւին մէջը, ան քամին կայնեցաւ, ալ քամի չկար։ Եւ ատոնք որ նաւին մէջն էին, սկսան պաշտել Յիսուսին եւ ըսել. «Իսկ ճշմարիտ կ'ըսենք որ դուն Աստուծոյ որդին ես»։ Ատ է հաւատքը, որ Յիսուս կրնայ ջուրին վրայ քայլել եւ Պետրոսն ալ կրնայ ջուրին վրայ քայլել, եթէ հաւատք ունենայ, եւ դուն ալ կրնաս, եթէ հաւատք ունենաս։ Բայց երբ որ Պետրոս տեսաւ, քամի եղաւ, վախցաւ։ Դուն կը վախնա՞ս։ Հաւատք ունեցողը չի վախնար։ Հաւատացեալը չի վախնար։ Ով որ կը վախնայ, ըսել է հաւատքին պակաս կայ, հաւատք չունի։ Ուրեմն մենք պէտք է ուշադրութիւն ընենք, որ մեր հաւատքը զօրացնենք, որ վախ չըլլայ մեր սիրտին մէջ, եղբայրներ։ Եւ կը տեսնենք, որ երբ որ հաւատքնին քիչ էր, Յիսուսին աշակերտները չկրցան սատանաները հանել ան երեխային մէջէն, երեխային սիրտին մէջը, փորին մէջը լեցուն սատանայ լեցուած էր։ Դարձնենք Աստուածաշունչը Մատթէոս 17-րդ գլուխ եւ տեսնենք ինչ եղաւ։ Եւ ինչպէս սատանաները աս տղային խանգարում էին, եւ ինչ կատարուեց։ 17-րդ գլուխ Մատթէոս, 14-րդ համարէն պիտի սկսինք։ Եւ երբ որ եկան ժողովուրդին, մարդ մը մօտեցաւ Յիսուսին, իր առջեւը ծունկի եկաւ եւ ըսաւ. «Տէր, ողորմեա, իմ տղայիս ողորմեա», ըսաւ, «իմ տղաս ցնցումներ կը տանի»։ Ով գիտէ, էպիլեպտիկ էր տղան, էպիլեպսիի seizure-ներ ունէր, եւ ըսաւ. «Շատ կը չարչարուի։ Տղաս կրակի մէջ կ'իյնայ, ջուրի մէջ կ'իյնայ», այսինքն իր մարմինին չի կրնար ղեկավարել տղան։ Ցնցումներ կը տանի, ուր որ կրակը վառում են, հաց եփելու կամ խորոված եփելու, կ'իյնայ մէջը կրակը տղան, կամ լիճին քովէն կը քայլեն, ցնցումը կու գայ, կ'իյնայ ջուրին մէջը, որ պիտի խեղդուի։ Եւ ըսաւ 16-րդ համարի մէջ հայրը. «Բերեր եմ տղայիս, եւ տղայիս բերի քու աշակերտներուդ, բայց չկրցան բուժել»։ Տեսա՞ք, իր տղան հայրը տարեր է Յիսուսին աշակերտներուն քով, որ այդ ցնցումներէն բժշկուի, բայց աշակերտները կրցա՞ն։ Ոչ, չկրցան բուժել։ Եւ 17-րդ համարի մէջ Յիսուս ըսաւ. «Դուք անհաւատ սերունդ մըն էք»։ Եւ Յիսուս ըսաւ. «Որքա՞ն ատեն ես ձեր հետ պէտք է մնամ, որքա՞ն ատեն պէտք է աս ձեր տառապանքներուն հետ ապրիմ, բերէք տղան ինծի հիմա»։ Առաջարկեց, որ տղան իրեն բերեն։ Եւ Յիսուս, 18-րդ համարի մէջ գրուած է, յանդիմանեց սատանային, եւ սատանան դուրս եկաւ տղայէն, եւ այդ վայրկեանէն բժշկուեցաւ տղան։ Եւ վերջը, երբ որ Յիսուս 19-րդ համարի մէջ գրուած է, մինակն էր իր աշակերտներուն հետ, հարցուց իրենց. «Ինչո՞ւ դուք չի կրցաք աս սատանան հանել տղային փորին մէջէն»։ Եւ իրենք պատասխանեցին։ Չէ, Յիսուս իրենց պատասխանեց։ Յիսուսին հարցուցին աշակերտները. «Մենք ինչո՞ւ չի կրցանք հանել աս սատանան տղային փորին մէջէն»։ Աշակերտները կ'ուզէին գիտնալ, ինչո՞ւ իրենք չի կրցան։ Յիսուս պատասխանեց 20-րդ համարի մէջ եւ ըսաւ. «Քանի որ դուք, ձեր հաւատքը շատ փոքր է»։ Տեսա՞ր ինչ պարզ պատասխան է, շատ կարճ ու կոնկրետ։ Ձեր հաւատքը շատ փոքր է։ Ճշմարիտ կ'ըսեմ ձեզի, եթէ փոքր հաւատք ունենաք, կրնաք աս սարին ըսել. «Հոն գնա», եւ սարը ձեզի կը լսէ։ Ոչ մէկ բան ձեր համար անկարելի պիտի ըլլայ։ 20-րդ համարը։ Ուրեմն ոչ մէկ բան անկարելի չէ, եթէ հաւատք ունիս։ Անոնք որ հաւատացեալ են, ամէն բան հնարաւոր է, բայց փոքր հաւատք պէտք է։ Ունի՞ս դուն այդ հաւատքը, եղբայրս, քոյրս։ Եթէ չունիս, խնդրէ այսօր, որ հաւատքդ ունենաս, մեծնայ, ինչպէս որ հոս Մատթէոս 17-րդ գլուխին մէջ տեսանք։ Եւ Յիսուս աղօթեց։ Յիսուս աղօթեց Պետրոսին համար, որ Պետրոսին հաւատքը չի պակսի, որ հերիք շատ հաւատք ունենայ։ Եւ աղօթեց Յիսուս այդ հարիւրապետին համար, որ ատոր հաւատքը, ըսաւ, ինչ լաւ է, որ զօրաւոր հաւատք ունիս։ Եւ նայինք մեր Սուրբ Գիրքի մէջ Մատթէոս 15-րդ գլուխը ինչ գրուած է, Մատթէոս 15, եւ պիտի նայինք 21-րդ համարին մէջէն։ Երբ որ անտեղը թողեցին, Յիսուս գնաց ուրիշ շրջան մը, Թայր եւ Սիդոն, եւ հոն քանանացի կին մը եկաւ, լաց ըլլալով. «Տէր, ըսաւ, Դաւիթի որդի, ողորմեա ինծի, իմ աղջիկս շատ կը չարչարուի, քանի որ սատանաները իրեն մէջը մտեր են»։ Յիսուս բառ մը չըսաւ, չպատասխանեց։ Ուրեմն 20-րդ համարին մէջն ենք, Մատթէոս 15:23։ Յիսուս բան մը չպատասխանեց։ Իր աշակերտները եկան Յիսուսին եւ քաջալերեցին իրեն, ըսին. «Աս կինիկին ղրկէ, ինքը մեր ետեւէն լաց ըլլալով կը գայ կոր, կը շարունակէ կոր ճամբորդել, մեր ետեւէն լաց, արցունքով լացով»։ 24-րդ համարին մէջ Յիսուս պատասխանեց, ըսաւ. «Ես եկայ միայն Իսրայէլի կորսուած ոչխարներուն համար»։ Յիսուս եկեր է Իսրայէլի կորսուած ոչխարներու համար, հրեաները, քանանացիներուն չէ։ Բայց կինը եկաւ 25-րդ համարի մէջ, չյուսահատեցաւ, հաւատքը չպակսեցաւ։ Կինը եկաւ, Յիսուսին առջեւ ծունկի եկաւ եւ ըսաւ. «Տէր, օգնէ ինծի»։ Եւ 26-րդ համարի մէջ գրուած է, Յիսուս պատասխանեց. «Ճիշդ շիտակ չըլլար, որ երեխաներուն հացը կտրեմ եւ տամ շուներուն»։ «Այո», ըսաւ Տէր կինը, «բայց նոյնիսկ շուները արժանի են փշրանքները ուտելու, որ սեղանին վրայէն կ'իյնան»։ Ուրեմն, տես, աս կինը խոնարհուեցաւ, չյուսահատեցաւ, եւ Յիսուս պատասխանեց իրեն 28-րդ համարի մէջ, ըսաւ. «Տիկին, քու հաւատքդ շատ հզօր է, քու պահանջքդ կատարուեր է», եւ իր աղջիկը բուժուեցաւ այդ ժամին։ Ուրեմն, տեսար, աս կինը չյուսահատեցաւ, քանանացի կին էր, հրեայ չէր, բայց քանի որ լսեր էր, որ Յիսուս կը բուժէ, մեր բժիշկը Յիսուս է, եւ հաւատաց, որ Յիսուս կրնայ բուժել, չյուսահատեցաւ եւ շարունակեց իր պայքարը, նոյնիսկ ինչ որ լսեց, որ չի կրնար, Յիսուս չէ եկած ուրիշներուն, հրեաներուն եկեր է, չի կրնար իր ժողովուրդին հացը կտրել, ուրիշներուն, շուներուն տալ, բայց կինը չյուսահատեցաւ, պայքարեց մինչեւ վերջ, հաւատքով իր աղջիկը բուժուեցաւ։ Փառք Յիսուսին սուրբ անուանը։ Փառք Աստուծոյ։ Մենք ալ պէտք է ատանկ հաւատք ունենանք եւ դարձնենք մեր Աստուածաշունչերը Մատթէոս 11-րդ գլուխ, Եւ հոս կը տեսնենք, որ Յիսուս ըսաւ 4-րդ համարէն։ Յիսուս պատասխանեց եւ ըսաւ. «Գնա եւ ըսէ Յովհաննէսին, ինչ որ լսեցիր եւ ինչ որ տեսար»։ 5-րդ համարը, Յիսուս ըսաւ. «Կոյրերուն աչքերը պիտի բացուի, ինվալիդները պիտի քայլեն, անոնք որ հիւանդութիւն ունին մորթի, պիտի բուժուին, խուլերը պիտի լսեն, մեռելները պիտի յարութիւն առնեն եւ բարի լուրը պիտի քարոզուի աղքատներուն»։ 6-րդ համարը. «Օրհնուած է այդ մարդը, որ չի իյնար իր հաւատքէն»։ Ուրեմն կը տեսնենք, որ շատ մեծ հրաշքներ պիտի կատարուի, Յիսուս ըսաւ, անոնց համար, որ հաւատք ունին, որ օրհնուած պիտի ըլլան։ Եթէ հաւատք ունիս, ամէն այդ հրաշքները, ամէն բուժումները, ամէն նոյնիսկ մեռելները յարութիւն պիտի առնեն, քանի որ հաւատք ունին։ Ով որ հաւատք չունի, ոչ մէկ բան պիտի չի ստանայ, ոչ մէկ օգուտ։ Միայն հաւատացեալները պիտի ստանան այդ ամէն լաւ բաները, փառք Յիսուսին։ Եւ կը տեսնենք, եղբայրներ, քոյրեր, որ այսօր եկեղեցիները պակաս կայ հաւատքի։ Եկեղեցիներուն մէջ որ կը փոքրանան, ժողովուրդը կը քիչնայ, կը պակսի, այդ ամէնը հաւատքին քիչ քանակը ըլլալու համար է։ Եթէ հաւատքը մեծնայ, իհարկէ, պարզ կ'երեւնայ, որ սատանան մեր հաւատքը կ'ուզէ խլել, հոգեւորներուն հաւատքը կ'ուզէ ոչնչացնել, աշխարհային հաճոյքներով, դրամ սիրելով եւ այլն, տարբեր գործիքներ կը գործածէ սատանան, որ հաւատքդ վերացնէ։ Մի ձգեր, որ սատանան յաղթէ, եղբայրս։ Մենք պէտք չէ կորսնցնենք աս պայքարը, հոգեւոր պայքարի մէջ ենք մեր յաւիտենական կեանքին համար։ Սատանան կ'ուզէ մեր հաւատքը վերանայ, որ ինքը յաղթէ, որ մարդիկ դժոխք երթան, որ երկինք չի մտնես, դուն անձամբ։ Չ'ուզեր հաւատք ունենաս։ Մենք պէտք է հաւատք ունենանք, որ սատանային գլուխը ջարդենք։ Մեր հաւատքին վրայ պէտք է հիմնուի մեր կեանքը, ոչ թէ աս աշխարհքի հաճոյքներուն, դրամ սիրելու եւ այլն ուրիշ բաներու համար։ Պէտք չէ թողենք, որ սատանան մեր վրայ ճնշէ։ Պէտք է վռնտենք իրեն մեր կեանքէն եւ մեր հոգեւոր կեանքը սուրբ կեանք ըլլայ, որ կրնանք ապացուցել, որ մենք հաւատք ունենք։ Ոչ թէ կը գորանանք։ Ով որ հաւատք չունի, հոգեւորապէս կոյր է։ Չի տեսներ Յիսուսին, չի տեսներ Յիսուսին հրաշքները, Յիսուսին գործերը աշխարհքի վրայ, իր կեանքի մէջ անձամբ, քանի որ հաւատք չունի։ Այսինքն պակաս կայ, հաւատքին պակասը կայ եւ ատոր համար տկար քրիստոնեայ կ'ըլլայ։ Եթէ հաւատքը քիչ է, դուն հոգեւորապէս տկար ես, զօրաւոր չես։ Եւ կը շարունակես տկար կեանք ապրիլ, մինչեւ որ կամ կը մեռնիս եւ դժոխք կ'երթաս, կամ հաւատքդ կը մեծնայ եւ Յիսուսին համար քաջ զինուոր կը դառնաս, որ դուն կրնաս պայքարիլ։ Զինուորը պէտք է պատերազմի դաշտի մէջ զինուած ըլլայ, պատրաստ ըլլայ։ Հաւատք չունեցողը չի կրնար պայքարիլ թշնամիին դէմ։ Նոյնիսկ իրական պատերազմի մէջ, ով որ կը վախնայ, հաւատք չունի, որ պիտի յաղթէ, կը կորսնցնէ, արդէն կրակելէն առաջ կորսնցուց ինքը պատերազմը, քանի որ անհաւատ է, կը խորհի, որ թշնամին իրմէ հզօր է, ինքը չի կրնար պայքարիլ, չի կրնար բան մը ընել, չի կրնար յաղթանակով դուրս գալ եւ արդէն ինքը պարտուած է։ Նայինք Եբրայեցիս 12-րդ գլուխի մէջ, որ Յիսուս ինչպէս բացատրեց իր աշակերտներուն հաւատքին մասին։ Եբրայեցիս 12-րդ գլուխը պիտի դարձնենք եւ հոս կը տեսնենք, որ գրուած է 2-րդ համարը. «Մեր աչքերը հիմնենք Յիսուսին վրայ»։ Ինչո՞ւ։ Քանի որ ինքն է մեր հաւատքին զօրացնողը, ինքն է հիմնարդը, ինքն է ստեղծողը հաւատքին, որ քանի որ ինքը կ'ուզէ մեր հաւատքը մեծնայ, կը սիրէ մեզի, պատրաստ էր մահը կրելու, խաչին վրայ մահանալու, իր թանկագին արիւնը թափելու քու եւ իմ համար, եւ ամօթով մնալու, իրեն վրայ թքեցին, հայհոյեցին, Եւ քանի որ ատ ամէնը ըրաւ, հիմա ինքը նստած է Աստուծոյ աջ կողմը երկինքին մէջ։ Եւ ինքը կը սիրէ այդ մարդիկներուն, որ կը պայքարին մինչեւ վերջ, որ մեղաւորներուն դէմ կը պայքարին։ Դուն մեղաւորներուն հետը կ'աշխատի՞ս, երբ որ տեսնես մեղք կը գործեն, կը քաջալերես իրենց, կ'ըսես՝ «Լաւ էք անում, շատ լաւ է», կամ կը պայքարիս մեղքի դէմ։ Յիսուս կ'ուզէ, որ մենք պայքարող ըլլանք։ Մեր հաւատքը իրական հաւատք ըլլայ նէ, չենք կրնար տանիլ մեղքը։ Մեզի կը զզուեցնէ մեղքը, մեզի կը խորհինք, որ մեղքը վատ բան է։ Եթէ կը խորհիս մեղքը լաւ է կամ ոչինչ, յոլա կ'երթանք, ըսել է հաւատք չունիս, ցաւօք սիրտի, պէտք է հաւատքդ մեծնայ։ Յիսուս կ'ուզէ, որ մենք պայքարինք մեղաւորներուն դէմ, պայքարինք մեղքին դէմ, եւ կ'ըսէ երրորդ համարին մէջ, չի կորսնցնենք մեր, չի յոգնինք պայքարելէն, մեր սիրտը չի թուլանայ։ Ուրեմն ի՞նչ պէտք է ընես, որ սիրտը չի թուլանայ, որ չի յոգնիս մեղքին դէմ պայքարելէն։ Պէտք է Յիսուսին մօտենաս, Յիսուսին մօտ կեանք ապրիս, որ Յիսուս քու սիրտիդ մէջ ներկայ ըլլայ, զգաս իր ներկայութիւնը։ Եւ ատի կ'ըլլայ, երբ որ ամէն օր Սուրբ Գիրք կարդաս, ամէն օր աղօթք ընես, ամէն օր հոգեւոր եղբայրներու հետ շփուիս, որ հաւատքդ մեծնայ, աճի, որ աւելի մօտիկ զգաս Յիսուսին, Աստուծոյ ճանչնաս մօտիկէն։ Եւ չորրորդ համարին մէջ գրուած է, երբ որ դուն կը պայքարիս քո մեղքին դէմ, եւ չ'ըսեր եթէ պայքարիս, ամէն մարդ պիտի պայքարի մեղքի դէմ։ Ով որ Յիսուսին կը սիրէ, պիտի պայքարի մեղքին դէմ։ Ամէնքս ալ զինուոր ենք, ամէն հաւատացեալ զինուոր է աս հոգեւոր պատերազմի մէջ։ Եւ եթէ դուն, երբ որ կը պայքարիս քո մեղքին դէմ, պէտք է պատրաստ ըլլաս պայքարիլ մինչեւ որ քու արիւնդ ալ թափեն։ Ատքան պատրաստ պէտք է ըլլաս, որ նոյնիսկ եթէ գայ թշնամին, ըսէ՝ «Դուն Յիսուսին կը սիրե՞ս», եթէ կը սիրես, գլուխդ պիտի կտրենք, եթէ ըսես՝ «Յիսուս չի կայ», պիտի ձգենք, որ ողջ մնաս։ Եւ պէտք է ատքան պայքարիս դուն մեղքին դէմը, քանի ատ մարդը, որ անանկ կ'ըսէ, թշնամին Յիսուսին, սատանային օգնական է, Յիսուսին թշնամին է, քու թշնամի չէ, Յիսուսին թշնամին է եւ սատանային օգնականն է, եւ պէտք է ատքան հաւատքդ զօրաւոր ըլլայ, պատրաստ ըլլաս զոհուելու, արիւն թափելու հաւատքիդ համար։ Դուն ան տեղը հասե՞ր ես հոգեւոր կեանքիդ մէջ, որ եթէ այսօր թշնամին քեզի բռնէ եւ ուզէ չարչարել, պատրա՞ստ ես զոհուելու հաւատքիդ համար։ Յիսուս կ'ուզէ ատանկ զօրաւոր հաւատք ունենանք, որ աս կեանքէն ալ հրաժարուինք, քանի որ գիտենք, որ պիտի չարչարեն մեզի, մարմինը պիտի մահանայ, բայց հոգին պիտի ապրի երկինքի մէջ հրեշտակներուն հետ, պիտի տեսնենք մեր Փրկիչը, մեր Աստուածը, եւ հրեշտակներուն հետ իրեն պիտի փառաբանենք եւ պաշտենք, երկրպագենք։ Փառք Յիսուսին սուրբ անուանը, ատ է իրական հաւատքը։ Երբ որ դուն պատրաստ ես զոհուելու։ Եւ Ղուկաս 18-րդ համարին մէջ նայինք ինչ գրուած է, որ Յիսուս ինչ կ'ակնկալէ։ 18-րդ համարին մէջ, 18-րդ գլուխին մէջ, Ղուկաս 18:8, 8-րդ համարը, մէկ համար պիտի կարդանք։ Յիսուս ինքը ըսաւ. «Ճշմարիտ կ'ըսեմ ձեզի, Աստուած պիտի դատէ եւ շուտով պիտի դատէ, բայց երբ որ Աստուծոյ Որդին վերադառնայ, պիտի գտնէ՞ հաւատք աս աշխարհքին վրայ»։ Ուրեմն Յիսուս կը հարցնէ, որ պիտի դատէ Աստուած, բոլորին պիտի դատէ, բայց հաւատք պիտի գտնէ՞։ Քեզի եւ ինծի կը հարցնէ, որ, այսինքն մենք հաւատք ունի՞նք ճշմարիտ կամ սուտ է մեր հաւատքը, կեղծաւոր փարիսեցի ենք կամ իրական հաւատացեալ ենք։ Մենք պէտք է պատասխանենք Յիսուսին եւ ըսենք. «Այո, ես հաւատք ունիմ, պիտի գտնես, իմ հաւատքս հիմնուած է ժայռին վրայ, Յիսուս Քրիստոսին վրայ, եւ ես հզօր հաւատք ունիմ»։ Անպայման պիտի գտնես հաւատք, երբ որ վերադառնաս աս աշխարհքը, Յիսուս, քանի որ ես կը հաւատամ քեզի, քեզի կը ծառայեմ, մինչեւ մահ պատրաստ եմ զոհուելու քու համար։ Ատ է հարցումը։ Տես, Յիսուս կ'ուզէ, որ մենք ճշդենք, որ մենք գիտնանք, որ մենք հաւատացեալ ենք, որ կասկած չըլլայ մեր միտքին մէջ։ Դարձնենք Կողոկացիս 2-րդ գլուխ, եղբայրներ, 2-րդ գլուխ Կողոկացիս եւ 6-րդ համարէն պիտի սկսինք, որ տեսնենք ինչ պէտք է ըլլայ։ Եւ գրուած է. «Ուրեմն դուք ինչպէս ստացաք Յիսուս Քրիստոս իբր Տէրը, շարունակեցէք ապրիլ իրեն մէջ»։ Այսինքն՝ պէտք է մենք ապրինք Յիսուսին ուժով, Յիսուսին եռանդով, ոչ թէ մեր ցանկութիւններով, Յիսուսին ցանկութիւնը, Աստուծոյ կամքը կատարելով։ Եւ 7-րդ համարը կ'ըսէ. «Պէտք է հիմնուիք Յիսուսին հետ եւ զօրատնայ ձեր հաւատքը, ինչպէս որ դուք սորվեր էք, եւ ձեր մէջէն պէտք է բխի շնորհակալութեան հոգի, որ շնորհակալ ըլլանք Յիսուսէն, որ մեզի հաւատք տուաւ, մեզի յաւիտենական կեանք տուաւ»։ Եւ 8-րդ համարը կ'ըսէ. «Եւ նայեցէք, որ մէկը ձեզի չի բռնէ սուտ փիլիսոփայութիւններով»։ Ինչո՞ւ անանկ գրուած է, քանի որ այսօր շատ սուտ փիլիսոփայութիւններ կայ։ Մարդիկ կայ, որ կ'ըսեն. «Չգիտէի՞ր, արդէն Յիսուս եկաւ երկրորդ անգամ եւ ետ գնաց, նորէն պիտի չի գայ»։ Սուտ, սուտ վարդապետութիւններ շատ կայ։ Ուրիշներ կ'ըսեն, որ դժոխք չկայ, միայն երկինք կայ, սուտ վարդապետութիւններ, որ Սուրբ Գիրքին հակառակ է։ Ուշադիր եղէք, գրուած է 8-րդ համարը Կողոկացիս 2-րդ գլուխին, որ այդ սուտ փիլիսոփայութիւնները ձեզի չի խաբեն եւ մարդոց ըրած գործերը չի նայիք, հապա ատոր փոխարէն վստահեցէք Յիսուսին։ Դուն կը վստահի՞ս Յիսուսին, քու յոյսդ Յիսուսին վրայ հիմնած ես, կամ ամէն անգամ սուտ մէկը գայ, կեղծաւոր բան մը բացատրէ, դուն պատրաստ ես լսելու եւ ընդունելու այդ սուտ կարծիքները, աշխարհային, սատանային խորհուրդները։ Մարդիկ կայ, որ կը նային լուրերը, որ թերթին մէջ կը կարդան, հա, դուն քանի որ ապրիլ ամիսին ծներ ես, ուրեմն այս շաբաթ բախտդ լաւ պիտի ըլլայ։ Ով որ յունիսին ծներ է, վատ պիտի ըլլայ, այս շաբաթ ուշադիր եղիր։ Ատոնք սատանային ուժերով կը գրեն, եղբայրներ։ Անոնց պէտք չէ նայինք, ատոնք սուտ փիլիսոփայութիւններ են, սուտ սատանայի ուժով գրուած գործեր են, որ մենք գործ չունինք իրենց հետ։ Մեր հաւատքը պէտք է հիմնուի Սուրբ Գիրքին վրայ, Յիսուսին վրայ, ոչ թէ աս աշխարհքին կարծիքները, որ կ'ուզեն մեզի խաբել եւ տանիլ դժոխք։ Յիսուս կը փնտռէ որ հաւատացեալներ, դուն պատրա՞ստ ես։ Յիսուս ըսաւ. «Պատրաստ է դաշտը հնձուելու, բայց աշխատողները քիչ են»։ Շատ մարդիկ կայ, որ եթէ երթաս, խօսիս իրենց Յիսուսի մասին, կ'ապաշխարեն եւ երկինք կ'երթան, բայց պատրա՞ստ ես լսելու, հնազանդելու Յիսուսին։ Քու հաւատքդ մեծացե՞ր է, այդ տեղը հասե՞ր է, որ կրնաս Յիսուսի համար գործիք ըլլալ, աշխատիլ, իրեն թագաւորութիւնը ստեղծել աշխարհքին վրայ, ինչպէս որ երկինքին մէջ է։ Կամ դեռ պուճուր հաւատք ունիս, դեռ չես մեծցած։ Ատ է գլխաւոր հարցը այսօր մեր եղբայրներ, քոյրերուն համար, որ մենք պէտք է ամէն մէկը իր անձամբ պատասխանէ։ Եթէ պատրաստ չես, ուշ չէ։ Կրնաս հաւատքդ մեծացնել, աս քայլերը առնելով, Յիսուսին օրինակին հետեւելով, հնազանդելով, եւ աշխատինք, որ մեր հաւատքը մեծնայ, ոչ թէ պարապ բաներու տանք մեր ժամանակը, որ մեր հաւատքը փոքրանայ։ Գիտենք, որ Յիսուս Քրիստոս ինքը Տէր է։ Փիլիպպեցիս 2-րդ գլուխ, 9-րդ համարի մէջ գրուած է. «Աստուած բարձր է», եւ մենք Յիսուսին անունը կը բարձրացնենք, իր անունը միւս ամէն անուններէն բարձր է, Յիսուս Քրիստոսին անունը։ Ատոր համար ամէն ծունկ պիտի ծռի եւ ամէն լեզու պիտի խոստովանուի, որ Յիսուս Քրիստոս Տէր տէրանց, Թագաւոր թագաւորանց է, երբ որ Յիսուս վերադառնայ։ 10-րդ համարը կ'ըսէ. «Եւ ամէն բան աշխարհքին եւ երկինքին տակը որ կայ, աշխարհքին վրայ եւ երկինքին տակը պիտի խոնարհուի Յիսուսին առջեւ»։ Նոյնիսկ Յիսուսին թշնամիները, անոնք որ կ'ատեն Յիսուսին, ուզեն չուզեն, ծունկի պիտի գան եւ պիտի ըսեն. «Յիսուս Քրիստոս Տէր է»։ Բայց իրենց համար ուշ պիտի ըլլայ։ Այդ խոստովանուիլը իրենց երկինք պիտի չի տանի, քանի իրենք Յիսուսին թշնամի են, սատանային կողմէն կը պայքարին, չար են, սեւ սիրտ ունին։ Նոյնիսկ սատանան պիտի ըսէ. «Յիսուս Քրիստոս Տէր տէրանց, Թագաւոր թագաւորանց է»։ եւ պիտի տեսնէ ամէն մարդ, որ Յիսուս է Տէրը, Յիսուս է թագաւորը, աս ամբողջ աշխարհքին, տիեզերքին ստեղծիչը Յիսուս Քրիստոս է։ Ուրեմն մենք պէտք է հիմա Յիսուսին հնազանդինք, ոչ թէ սպասենք այդ օրուան, որ Յիսուս վերադառնայ իր երկինքի բանակով, հրեշտակներով եւ սատանային գլուխը ջարդէ, թշնամիներուն դէմ պայքարի եւ վերջը խելքի ընկնենք, որ հա, պէտք է Յիսուսին պաշտենք։ Ալ ուշ է, եթէ հիմա պատրաստ չես Յիսուսին հնազանդելու, ըսել է դուն Յիսուսին թշնամին ես։ Հիմա կ'ուզես խոնարհուիլ, եթէ պատրաստ ես խոնարհուելու, ընդունէ Յիսուս իբր քու փրկիչդ, աղօթէ իրեն, ըսէ որ հաւատքս զօրացուր, գիտեմ որ դուն իմ թագաւորն ես, դուն իմ փրկիչն ես, դուն իմ ստեղծիչն ես, ես կ'ուզեմ քեզի հնազանդիլ։ Ինչ որ կ'ուզես պիտի ընեմ, ուր որ ղրկես պիտի երթամ, իմ կամքս պիտի չի կատարեմ, քու կամքդ պիտի ըլլայ, Տէր Յիսուս, դուն ես իմ առաջնորդը, կրնա՞ս ըսել ատիկա։ Եւ խոստովանուիր քու մեղքերդ, ինծի չէ, Յիսուսին, ըսէ. «Տէր Յիսուս, ես սխալ ըրի, ներէ ինծի»։ Եւ ինքը լայն ձեռքերով կ'ընդունի, կը ներէ, կը գրկէ քեզի, կը սիրէ, քանի որ ինքը կ'ուզէ դուն խոստովանուիս քու սխալներդ, քու յանցանքներդ, որ ներողութիւն խնդրես, որ ինքն ալ ներէ։ Եթէ ըսես բան մը չըրի սխալ, դժոխք պիտի երթաս։ Եթէ չես ընդունիր, հպարտ ես, չես կրնար երկինք մտնել։ Խոնարհները Յիսուս կը սիրէ, հպարտներուն կ'ատէ։ Եթէ հպարտ հոգի ունիս, որ չի թողեր քեզի ծունկի գաս իր առջեւը, ըսել է պէտք է ապաշխարես, պէտք է խնդրես, որ սիրտդ փշրէ, եւ երբեմն վատ բաներ կը պատահին մեր կեանքին մէջ, որ Յիսուս կը պատժէ մեզի, որ խոնարհուինք, որ մեր սիրտը փշրուի։ Կրնայ ըլլալ ընտանիքիդ անդամը կը մահանայ, կամ չեմ գիտեր, հիւանդութիւն կու գայ, Աստուած գիտէ, երանի չըլլայ ձեզի, բայց շատ վատ պարագաներու մէջ կը գտնուիս, որ ըսես. «Տէր, ողորմեա ինծի, ես չեմ կրնար աս չարչարանքին տակ դիմանալ, աս վատ օրերը տանիլ, ինծի օգնէ, հասիր»։ Եւ Յիսուս կը հասնի, քանի որ այն ատեն կը հասկնաս, որ դուն զերօ ես, ինքն է, Յիսուս Քրիստոսն է քու Տէրդ, քու բժիշկդ, քու ստեղծիչդ։ Երանի առանց այդ օրերը հասնելու, հիմա ապաշխարես, հիմա ծունկի գաս, հիմա ընդունիս Յիսուս իբր քու Տէրդ։ Ատի ըսել չէ, որ հեչ վատ բաներ չեն ըլլար։ Ընդհակառակը, երբ որ ապաշխարես, սատանան աւելի կը յարձակի քու կեանքիդ մէջ, կը փորձէ ոտքիդ տակը օճառ դնել, որ իյնաս գլուխդ ջարդես։ Սատանան ամէն պարագայ կը գործածէ, որ քեզի տապալէ, որ հաւատքդ կորսնցնէ, ինչպէս որ սկիզբը ըսինք քարոզին, սատանան հաւատացեալներուն դէմ կը պայքարի, չ'ուզեր հաւատքդ մեծնայ, որ երկինք երթաս։ Բայց մենք կը խոստովանուինք մեր մեղքերը եւ խոստովանուինք, որ մենք տկար ենք, Յիսուս հզօր է, մեր թագաւորն է, նոյնիսկ եթէ մեզի մեռցնեն։ Եւ այսօր կայ աշխարհքին վրայ տարբեր երկիրներ, որ քրիստոնեաներուն կը չարչարեն, կը հալածեն եւ կը մեռցնեն։ Եթէ գիտնան, որ դուն հոգեւոր ես, քեզի կը սպաննեն։ Աֆրիկայի մէջ մուսուլման երկիրներ կայ, որ հիմա քրիստոնեաներուն ողջ-ողջ կ'այրեն, մարմինին վրայ բենզին կը լեցնեն, կը վառեն, որպէսզի քրիստոնեան մահանայ, կը ատեն Յիսուսին։ Եւ չեն ուզեր, որ մէկը հաւատացեալ մնայ։ Նոյնիսկ Երուսաղէմի մէջ հրեաներ կայ, որ տեսնեն նէ խաչ կայ վիզիդ վրայ, կ'ըսեն քեզի. «Մենք Յիսուսին մեռցուցինք, քեզի ալ կը մեռցնենք»։ Կ'ատեն Յիսուսին։ Եւ իրենք կը խորհին, որ Յիսուս դժոխքի մէջը կ'այրի որ հիմա, որ շատ չար մարդ էր Յիսուս։ Չեն հաւատար, որ Յիսուս Աստուած է, որ Յիսուս թագաւոր է, Յիսուս իրենց պիտի դատէ։ Այդ ամէնը չեն հաւատար, հաւատք չունին, անհաւատ հեթանոսներ են։ Տէր ողորմեա, իրենց ներէ, բայց իրենց հաւատքը եթէ չըլլայ, պիտի չի երկինք երթան այդ հրեաները, որ Յիսուսին կ'ատեն։ Յիսուս ըսաւ. «Ով որ ինծի կը սիրէ, ինծի կը հնազանդի»։ Հիմա դուն կը հնազանդի՞ս կոր Յիսուսին այսօր, ինչ որ այս շաբաթ ըրիր, աս վերջին եօթը օրը, մինչեւ հիմա նորէն կիրակի եկանք, կ'ապացո՞յց է, որ դուն Յիսուսին կը սիրես։ Իրեն եթէ հնազանդեցիր, ըսել է կը սիրես։ Եթէ իրեն հնազանդ չէիր, ինչ որ Սուրբ Գիրքի մէջ գրուած է, այն ատեն կ'ապացուցէ քու կեանքդ, կը փաստէ քու պտուղդ, որ Յիսուսին թշնամի ես դուն։ եթէ անհնազանդ ես Յիսուսին։ Ուրեմն խոստովանուինք մեր մեղքերը եւ հասկնանք, որ մենք Յիսուսին ծառաներն ենք եւ ինքը մեռաւ մեր փոխարէն, որ մենք փրկութիւն ստանանք։ Ատի հասկնալով կրնանք մենք ալ երկինք երթալ։ Յիսուս ինքը Տէր է։ Իմ Տէրս, իմ թագաւորս Յիսուսն է։ Քու թագաւորդ է Յիսուս, քու Տէրդ է Յիսուս։ Դուն ընդուներ ես, որ իր թանկագին արիւնը թափեց քու մեղքերուդ համար։ Յայտնութեան 5-րդ գլուխ, 9-րդ համարի մէջ գրուած է, որ ատոնք, որ Յիսուսին կը պաշտեն, յաւիտեան յաւիտենից իր հետը պիտի ըլլան, երբ որ Յիսուս վերադառնայ, երբ որ աշխարհ կը գայ եւ յափշտակէ իր աշակերտներուն, իր հետեւողներուն, տանի երկինք, այն ատեն, եթէ դուն Յիսուսին աշակերտն ես, Յիսուսին կը սիրես, յաւիտեան յաւիտենից իր հետը պիտի ըլլաս դրախտի մէջ։ Բայց աս աշխարհքին վրայ եկեղեցիները կան, որ կեղծաւոր են, որ մեղքով լեցուած են, որ միայն անունը եկեղեցի է, բայց գիշերային ակումբ են իրականէն։ Միայն քէյֆի համար կ'երթան մարդիկ հոն, հաճոյքի համար, կեանքի գերագոյն հաճոյքները վայելելու։ Բինգօ կը խաղան, խումար է բինգոն, գիտէք, չէ՞, դրամ կու տաս, որ քարտ տան, բինգոն խաղաս, դրամ աշխատիս, փող աշխատիս։ Խումարը արգիլուած է, երբ որ Յիսուսին խաչեցին, եւ իր արիւնը կը թափէր, որ այդ ռոմայացի զինուորները իր հագուստներուն համար խումար խաղցան, որ ով պիտի ժառանգէ, ով պիտի առնէ Յիսուսին հագուստները տանի տուն։ Ու երբ որ ամէն անգամ երթաս քասինօ խումար խաղաս, լոթարի խաղաս, դուն Յիսուսին արիւնին վրայ կը թքես, դուն սատանային կողմէն ես, Յիսուսին թշնամի ես։ Եթէ կ'ուզես խումար խաղալ, խումար խաղցողները Յիսուսին խաչողներն էին, Յիսուսին սպաննողները, դուն Յիսուսին մեռցնողն ես։ Եթէ քու դրամդ կու տաս քասինոյին կամ լոթարիին կամ չեմ գիտեր ինչին, որ մէկ անգամէն փող աշխատիս, հարստանաս, ատի հիւանդութիւն է։ Ես չեմ առներ այդ տոմսերը, որ կը վաճառեն, որ հոս ամէն խանութները կայ, 1000 դրամ կու տաս, 5000 դրամ, որ մէկ անգամէն կը նայիս, որչափ յաղթեցիր, դրամ շահեցիր։ Կամ հիմա հեռախօսներու մէջ դրեր են այդ խաղերը։ Դրամ կու տաս, հեռախօսդ կը գանձեն, կը շահիս դրամ մէկ անգամէն։ Եւ մարդիկ ամէն իրենց աշխատավարձքը կու տան ատոր, եւ տունը ուտելիք չկայ երեխային, կօշիկ չեն կրնար առնել, չեն կրնար վճարել հոսանքը կամ գազը։ Ինչո՞ւ, քանի ամէնը խումար խաղցան, մեծ յոյսով որ պիտի շահին, միլիոններ պիտի շահին, բայց ինչ եղաւ, կորսնցուցին, սատանան խաբեց իրենց։ Ուրեմն մի ըլլար ատանկ խաբլան, մի խաբուիր, արթուն եղիր, աղօթք ըրէ, Յիսուս ըսաւ, ոչ թէ աշխարհքին հաճոյքներուն ետեւէն վազէ, որ կորսնցնես ամէն քու ճակատի քրտինքով ստեղծած պտուղները։ Բայց աս աշխարհքը կը տեսնենք, որ մեղքի մէջ թաղուած է եւ Յայտնութեան մէջ գրուած է, որ վերջին օրերը մեծ երկրաշարժներ պիտի ըլլան։ Եւ տեսանք հիմա Թուրքիա ամենամեծ երկրաշարժը եղաւ, որ վերջին 100 տարի չէ եղած ասքան հզօր։ 100 000-էն աւելի մահուած դիակներ կան կը խորին շէնքերուն տակը, որ դեռ պիտի փորեն, հանեն մեռելները։ Տէր ողորմեա իրենց ընտանիքներուն, ցաւի մէջ են, Աստուած մխիթարէ իրենց, օգնէ, հասնի, շատ մեծ չարչարանք է, ասի նորէն մէկ հատ ալ նշան է, որ Յիսուսին վերադառնալը մօտ է։ Ժամանակը կարճ է, որ ապաշխարես եւ մաքուր կեանք ապրիս։ Չենք ուզեր, որ ոչ մէկը, որ աս քարոզը կը լսէ հեմ մեր եկեղեցիին մէջ, հեմ ալ YouTube-ով, որ ով որ կը նայի, դժոխք երթայ։ Քանի որ դժոխքը իրական է, մի լսէք այդ սուտ կեղծաւոր փարիսեցի հովիւները, որ կ'ըսեն դժոխք չկայ, Յիսուս սէր է, ամէն մարդ երկինք պիտի երթայ։ Չէ։ Յիսուս հակառակը ըսաւ, ըսաւ, մեծամասնութիւնը դժոխք պիտի երթան։ Նեղ է ճամբան եւ քիչ են ընտրողները այդ քարոտ դժուար ճամբան, որ երկինք կը տանի, լայն է ճամբան եւ շատերը պիտի ընտրեն մեծ ճամբան աշխարհքի հաճոյքներով լեցուած, որ դժոխք կը տանի, Յիսուս ըսաւ։ Դուն այդ լայն ճամբան թողէ, նեղ, քարոտ, դժուար ճամբայէն գնա, եղբայրս, որ երկինք հասնիս։ Չի հասնիս կրակի լիճը, ուր որ պիտի չարչարուիս եւ պիտի զղջաս յաւիտեան յաւիտենից, որ Յիսուսին առջեւ Ծունկի չեկար, չի խոնարհուեցար, չի ապաշխարեցիր։ Ասի ամենէն կարեւոր քարոզն է, որ կրնաս լսել, ամենէն կարեւոր խօսքերն է, որ կրնաս լսել, քու ապագադ ասոր վրայ հիմնուած է։ Եթէ պատրաստ ես խոնարհուելու եւ ընդունելու Յիսուս իբր փրկիչդ եւ հնազանդելու իրեն, ինչ որ Սուրբ Գիրքի մէջ գրուած է, ինչ որ Յիսուս ըսաւ, խոնարհուիս, հնազանդիս, կամ մերժես Յիսուսին եւ երթաս սատանային եւ իր հրեշտակներուն հետ կրակը, յաւիտեան վառուելու, ուր որ տանջանք կայ եւ մութ է եւ Աստուած չկայ։ Մի ըսեր դժոխք չկայ, մեծ մեղք է ուրիշներուն, եթէ խորհիս, չըսես ուրիշներ, ինչպէս ինծի ըսեր են, ո՞վ գացեր է դժոխք եւ ետ եկեր է, որ գիտնանք դժոխք կայ։ Գիտնաս, չգիտնաս, հոն պիտի այրիս։ Վայ եկեր է քեզի, եթէ հաւատք չունիս եւ երթաս դժոխք։ Սարսափելի է։ Յիսուս զգուշացուց, աւելի շատ խօսեցաւ դժոխքի մասին, քան թէ երկինքի մասին։ Ինչո՞ւ։ Քանի որ գիտէ ինքը ինչ գէշ տեղ է, չար, շատ ցաւով լեցուած տեղ է, չուզեր Յիսուս, որ ոչ մէկը դժոխք երթայ։ Ինքը կը սիրէ քեզի, կ'ուզէ դուն երկինք երթաս։ Բայց ամէն մէկը ազատ կամք ունի։ Յիսուս մէկուն պիտի չստիպէ երկինք երթալ։ Կ'ուզես դժոխք երթալ, գնա, հոն է, դուռը բաց է։ Քու ընտրութիւնդ է։ Ես ընտրեր եմ երկինք երթալ, կ'ուզեմ Յիսուսին հետ երկինքի մէջ իր հրեշտակներուն հետ իրեն պաշտել, իմ ծնողքիս հետ, իմ հարազատներուս հետ, որ ապաշխարած են եւ հոն պիտի ըլլան։ Բայց դուն ի՞նչ կ'ընտրես։ Կ'ընտրես երկինք, այսինքն աս աշխարհքի հաճոյքներէն պատրա՞ստ ես կտրուելու, որ վայելես Յիսուսին ներկայութիւնը, կամ կ'ուզես երթալ Փարիզ, երթալ Վենիս, երթալ աշխարհքին կեանքին հաճոյքները վայելել, ուրեմն դուն սատանային կը սիրես, Յիսուսին թշնամին ես։ Չեմ ըսեր, որ ով որ Փարիզ երթայ, դժոխք պիտի երթայ։ Ես գացեր եմ Փարիզ, քանի անգամ, բայց իմ կեանքի գերագոյն հաճոյքս Յիսուսին պաշտել է, Յիսուսին ծառայել է, ոչ թէ Փարիզ երթալ կամ Իտալիա, Ռոմ, չեմ գիտեր ինչ, հոն տեղերը տեսնել։ Անոնք լաւ են, կրնաս YouTube-ով ալ նայիլ։ Պարտադիր չէ, որ հոն երթաս։ Անոր փոխարէն գնա Երուսաղէմ, տես Յիսուսին տեղը, Բեթլեհէմ գնա, ուր որ Յիսուս ծնաւ, հայկական եկեղեցին, մսուրը տես, ատի է աւելի յարգի բանը։ Գնա Եգիպտոս, տես ուր որ Յիսուս գնաց, երբ որ մանուկ էր, որ Հերովդէս թագաւորը ջարդեց ամէն երեխաներուն, բայց իր մայրը, Մարիամը, տարաւ Յիսուսին Եգիպտոս, որ չի ջարդէ իրենց։ Եւ հոն մնացին քանի տարի, մինչեւ Յիսուս մեծցաւ եւ վերադարձան Երուսաղէմ։ Հոն գնա տես այդ եկեղեցին, ուր որ Մարիամը Յիսուսին լողացուց, երբ որ ինքը մանուկ էր։ Գնա Սինայի սարը տես, ուր որ Մովսէս 10 պատուիրանները ստացաւ Աստուծոյ կողմէն։ Ատանկ բաներուն ետեւէն ինկիր, ոչ թէ Փարիզ կամ Վենիս կամ չեմ գիտեր ինչ պարապ տեղեր, Լոս Անջելես, որ ամենէն մեղաւոր քաղաքն է ամբողջ աշխարհին վրայ, ամէն մեղաւորները հոն լեցուած են։ Անցեալ օրը մէկու մը, եղբայրի մը հետ խօսեցանք, Փասատինային, եւ ըսաւ, որ շատ սարսափելի գէշ է վիճակը, դպրոցներու մէջ շատ գէշ բաներ կը սորվեցնեն, ժողովուրդը մոլորուած է, մեծամասնութիւնը սատանային ետեւէն ինկած են, հաւատք չկայ, շատ սարսափելի գէշ տեղ է Լոս Անջելեսը։ Տէրը թող ողորմեայ, թող արթնանան, հոգեւորապէս արթուն ըլլան, ապաշխարեն ժողովուրդը, որ ամէնը չերթան դժոխք, սատանային պոչը պինդ բռնելով, վազելով։ Հիմա մեր ժամանակը անցաւ, վերջին աղօթքը աղօթելէն առաջ պիտի խնդրեմ Մարիամ քոյրը, որ գայ մէկ հատ ալ մեզի համար երգ մը երգէ, որ օրհնուինք, մեր Յիսուսին պաշտենք եւ մեր հաւատքը զօրանայ։ Հրամեցէք, Մարիամ քոյր, որ մեզի օրհնես քու ծառայութիւնով։ Երբ փոթորիկները ճամբաս մտած ըլլան, պէտք է ետ դառնաս, կ'ըսէ չար սատանան։ Սակայն փորձած եմ, երբ ճամբաս կ'ըսեն, պիտի ես չդառնամ, միշտ պիտի կռուիմ, անսասան պիտ' մնամ։ Բայց երբ փորձութիւնք իրենց վրայ յարձակին, շուտով կը թողուն, հաւատքնուկան կրկին։ Տէր կը հաւտամ, Տէր կը հաւտամ, Փրկիչ աւելցուր հաւատքս, որ լնէ շարժէ ան։ Տէր կը հաւտամ, Տէր կը հաւտամ, կասկածներս սուրբ արեան մէջ թաղուեցան։ Ուրիշներ ալ կան, քաջասիրտ կ'երեւին, կ'երթան մտնելու կռուի ճակատին, բայց երբ որ մեղքի կռիւներն սաստկանան, հաւատք չմնար, կը խաբէ սատանան։ Տէր կը հաւտամ, Տէր կը հաւտամ, Փրկիչ աւելցուր հաւատքս, որ լնէ շարժէ ան։ Տէր կը հաւտամ, Տէր կը հաւտամ, կասկածներս սուրբ արեան մէջ թաղուեցան։ Ուստի լաւ յիշենք վազելու ընթացքին, թէ զգացում չէ հաւատքն ամենեւին։ Խաւար գիշերով, երբ որ պատուած ըլլանք, հաւատքով միայն յաղթութիւն կը ստանանք։ Տէր կը հաւտամ, Տէր կը հաւտամ, Փրկիչ աւելցուր հաւատքս, որ լնէ շարժէ ան։ Տէր կը հաւտամ, Տէր կը հաւտամ, կասկածներս սուրբ արեան մէջ թաղուեցան։ Ամէն, ամէն, փառք Յիսուսին սուրբ անուանը։ Այո, հաւատքով է, որ կը ստանանք յաղթութիւնը, ինչպէս այդ երգին մէջ լսեցինք, միայն հաւատքով կը յաղթենք սատանային ուժերուն։ Ով որ հաւատք չունի, արդէն պարտուած է։ Աղօթենք, որ մեր հաւատքը զօրանայ եւ յաղթենք սատանային ուժերուն։ Եւ ժողովէն վերջը մի մոռնաք, չի փախիք, միասին պիտի ունենանք, օգտուինք, սուրճ, թէյ, հաց եւ այլն, ինչ որ կայ, որ մեր Փրկիչը պաշտենք եւ իրարու հետ վայելենք մեր Յիսուսին ներկայութիւնը։ Աղօթենք։ Փառք կու տանք քեզի, Տէր Յիսուս, այս գեղեցիկ պատգամին համար, հաւատքի մասին, որ սորվեցանք, եւ ինչ կարեւոր է մեր հաւատքը, որ մեզի կը տանի երկինք, որ յաւիտեան քեզի պաշտենք։ Շնորհակալ ենք, որ դուն մեռար մեր փոխարէն, խաչին վրայ արիւնդ թափեցիր։ Կը խնդրենք, որ ներես մեր մեղքերը, լուաս մաքրես մեր սրտերը քու սուրբ արիւնով, մեր հաւատքը զօրացուր, Տէր։ Հիմա կ'աղօթենք, որ մեր հաւատքը հզօր, քաջ հաւատք ըլլայ։ Դուն ես մեր հիմքը, մեր յոյսը, քու վրադ կը դնենք, Յիսուս։ Դուն փրկէ մեր հայ ժողովուրդը չարէն եւ սատանային ուժերէն, մեզի օգնէ, մեզի հասիր, հիւանդներուն հետ եղիր, իրենց բժշկէ քու կամքիդ համաձայն, եւ այդ երկրաշարժի մէջի եղած մարդիկները, որ զոհուեցան, իրենց ընտանիքներուն դուն մխիթարէ, մեզի ուժ տուր, որ կրնանք հասնիլ Արցախի 120,000 հայերուն, իրենց զօրացուր, իրենց հաւատքը մեծցուր եւ թշնամիին միտքը փոխէ, որ ճամբան բացուի, որ ազատ կերպով կրնան երթալ գալ, առեւտուր ընել եւ հոսանք ունենալ, գազ ունենալ, ամէն ինչ ունենալ, ինչ որ պէտք է, որ ապրին իրենց կեանքը։ Աս բոլորը Յիսուսի անունով կը խնդրենք, դուն շնորհէ մեզի, ամէն եւ ամէն։ Մինչեւ գալ կիրակի, նորէն որ հանդիպինք, Աստուած ձեզի պահէ չարէն, փորձանքէն։